Corona virus ni bagwi Tripura haste lockdown khaimani tini bai khe third day, saltam wngkha. Saltamni salo chwng nugwi mankha dal bidal amchaio thangwi chwng o jorao tabuk phaino hai phai sok paijak Jwraina bazaro. Nugwi mankha bazaro khoroksa phano phalnai painai kebo phano kwrwi. Tamoni bagwi kwrwi chwng sai manlaikha oroni gana gini borok bai sawi je phungo bazar khulokmani yagulo police phai, TSR phai, borokno riprik rok bai khe kebno bui rok bai khe norok nugwi mankha yang phantok rok kwsarjak, kwlaijak, phalnai, painai jotono riprik bai, riprik rok bai khe. Yang rok bo nugwi mannai norok mangpili thini kwrwi kwrwi kwrwi. Jotono khibiwi tomato rok, alu rok khibiwi ma kharbai kha. Ayang side rogo bo alu rok, piyaj rok khibiwi ma kharbai kha. Tamni bagwi hingkha khe bazaro kwbang kuk tabuk chwng jotono sai mano o jaga o lockdown ni logi logi 144 section curfew jari rijak. A curfew jari o bazar khaimani je system bo kaisa bai kaisa 1 meter kaisa jaga o gathering yaui obo hai khe bazar o khatingna nangnai, ration o mairok nanani nangnai, manwi khwnwi painani nangnai. Phiya ba a rules no follow khaijak yani bagwi tini obo hai khe police bai riphrikjak kha. Aboni yagulo bazar no, bazar oro phalnai phalnai jotono riphrigwi ri rohorjak bai kha. Yang ni mangpili rok bo ang twrwk twrwk nukno phunuknani chaitoknai nugwi mankha na je Jwraina bazar o jaga o wanjwi tei Tiprasa salbrum no birwi tongmani chaklaiya. Yango tok phalnai, bun phalnai, suru khai manwi phalnai, a phalnai, mangso phalnai, obo khe nugwi mankha na yango lama kinar kinar norok adal bidal manwi misiping rok khibijak, mosa rok khibijak, lebu rok khibijak. Kebo phano manwi thik chabwi manya sini swkangno khibiwi jar jar khalani nangkha, tamni bagwi khe police miyani simi chwng nugwi mankha Rajakhor aguli, Dalbidal subdivision o, Telamura o, Khowai o, obo hai khe Jwraina subdivision o bo police ni bwkhak twi lathachar khaijakmani bagwi bororok bazar hati wngnani, phalnani jwngjalo kwlaijak hai khe chwng nugwi mankha. Nugwi mankha o jora o bebakno khali yango phungrogo no oro mangso rok phalmani, dalbidal manwi rok phalmani tabuk bebakno bukcha. Chwng obo hai kheno sai mano police tangwi latha charge khlainani nangkha hwnkha khe bororok tabuk bo je corona virus no ekdom simple khe nugwi tongkho, abono tabuk bo serious naharya kho. Je jaga o khorokbani sai swkang panch jon ni sai kwbang gathering tang di hwnkha khe arono kwbang gathering laiwi samung nangya bo dalbidal gathering tongmani bagwi chwng nugwi mankha lahar rogo bo okeju ekeju haino samung nangyawi bike rok bai berelai tonglaio. Aboni bagwi police ni bwkhak twi, SDM ni bwkhak twi kwrak abo hai khe podokhep ma naharkha miyani salo bo norok nugwi mankha chini khorang ni mangpili bo. Tabuk ekdom khali hinwi mano Jwraina bazar yang yang phalnai okonai kebo kwrwi. Oboni yagulo bo chwng thangwi nainai tini je Brihaspatibar, Buisobar ba, tini Jwrainani logi logi Mandai bo hatingjak hama Mandai o bo chwng thangwi nainai bobo hai khe ah jaga o gathering wngwi tong. Nugwi mankha na yango bo mwkhwtwng rok dal bidal, oro denta rok tongwi tongo, sobai rok tongwi tongo, kopi rok tong tongo, deros rok tongwi tongo. Phiya ba oroni bini bugra ba phalnai bo kwrwi gana o. Tangwi hwnkhe police borokno riphirik rohormani bagwi phat phat obo hai khe kagoj rok bai kholobwi oro biscuit packing rok bai kholobwi borok ma kharbai kha. Sariko haino hai SDM tei government ni bwkhak tei je time rijak tongmani, jora rijak tongmani hai khe jotono sai mano 5ta to 6ta. Wngwi wngna 6ta to 7ta rok phano wngwi mano. A time ano borok rok je distance narwgwi chini social je distance doctor rok expert rok samani abo hai khe bazar hati khlaimano khlaiman wngya. Tei obo hai kheno haste haphangni bwkhaktwi mungsa phano wananani kwrwi hinwi sajakha je manwi agi manthokma hai kheno manthoknai, mairung manthoknai, dal bidal manwi khwnwi manthoknai, chamungrok manthogwi tongnai hinwi. Jodi manthokliya hwnkha khe nogo nogo twlangwi rinani abo haphangni samung eba o jaga o magistrate tongo subdivision wise, borok naikolnai jodi problem tongkha khe. Tei obo hai kheno chwng jotono saimano o jora o phatar haste o pori tongnai kwbangma student rok, job khainai rok, samung khainai rok haste o kiphilwi phaijak. Abo hai norokni amchaibo tongkha hwnkha khe chini khorangni bwkhaktwi tabuk norokno sanani kok kwlaio. Ganani eba norokni amchaini je asan bono contact khlaiwi norokni PHC o borokni bumung list rwdi, list rwmani yagulo abo SDM o phai sok painai. Borokni list kwlai kha khe borokno mark khlaijaknai, borokno home quarantine khlaijaknai je 14 din ni bagwi naikoljaknai, borokni thani mungsaswk symptom da, mungsaswk symptom, lungmani, kuchukmani, totra samani, bukhuk samani, dal bidal symptom nukjak hwnkhe logi logi bono treatment ni bagwi twlangjaknani kok abo hai khe haste haphang eba haste sak ham bedekni bagwi saklaijakmani rok chwng nugwi mankha. Mangpili tisanai Probir tei Omin logi ang Ranjit, chini khorang. এখন তো বন্ধ। আজকে বাজার বার না, জানেন না? বাজার হয়, কিন্তু এই করোনা ভাইরাসের লেগে তো সব বন্ধ। এখন তো একদম শুনশান, আসেনি কেউ দোকানদার? কেউ না। কাস্টমারও নাই। তো মানুষ বাজারে জিনিসপত্র ছাড়া কি খাইবো, কি বাঁচবো, কেমনে বাঁচবো? ওই তো সকালবেলা তো খুলছিল, প্রচণ্ড ভিড় ছিল, এটি সব জাম হয়ে গেছে লোকে। হ্যাঁ, এরপরে? এরপরে আবার হঠাৎ করে প্রশাসন থেকে লোক আইছে, TSR, BSR, CRP টিআরপি লইয়া, এই বন্ধ কর, বন্ধ কর, সবাই বন্ধ করে দিছে। চারজন দূরে রাখতেছে। এরপর থেকে বন্ধ, আর খুলে না। আর খুলে না। এখন তো কেউই নাই, সবাই যার জন্য খুলে রেখে গেছে। দেখলাম সবজি টবজি, আলু টালু পড়ে রইছে। ওই তো খুলছে, দৌড়ানি দিছে, সবাই গেছে ধরে। দোকানদার টাল সব বেঁকে গেছে। তো অসুবিধা হচ্ছে নাকি এভাবে? অসুবিধা তো হচ্ছে মা, অসুবিধা হচ্ছে না। একটু টাইম দেওয়ার দরকার আছে, ঠিক আছে, তোমরা থামাই নাও, তোমরা যাওগা, একটু সময় দেওয়ার দরকার। চট করে যদি তোমরা করো, ওটা এভাবে তো মানুষ তো এমনি আতঙ্ক। ওই যে গাড়ি আগরতলা যে পিটাপিটি দিছে, আবার ভয় আছে না সবাই। সন্ধ্যার দিকে বা বিকেল দিকে খুলনের চান্স আছে না? হ্যাঁ, এমন সম্ভাবনা আছে ঘন্টা খানেক। হ্যাঁ, এই আধা ঘন্টার জন্য, যেহেতু এসডিএম থেকে বললো, এই আধা ঘন্টার জন্য বাজার বসা, হ্যাঁ, ভালো। আমাদের এলাকা তো ট্রাইবেল। কি মনে হয়, কেন মানুষ এখনো সচেতন হচ্ছে না, কেন সিরিয়াস নিচ্ছে না? হ্যাঁ, সেটাই দেখার। তো দেখছে না তো ঠিক আছে, যেমন একটা কথা বলি, 5টার পরে আপনি একটু যদি আসেন, দেখবেন যে কি হয়। আমাদের বাজার সবাই ছেড়ে চলে গেছে। কেন? তার মানে? কেন বাজার ছেড়ে চলে গেছে? এসডিএম থেকে অর্ডার হঠাৎ। কিন্তু এসডিএম কি বলেছে? এসডিএম বললো, "কেন দোকান খুললে?" সেটা আমি বললাম, ওপেন মার্কেটে কেউ তো নেই। কিন্তু প্রশ্ন হলো, করোনা ভাইরাসে আমাদের আক্রান্ত থেকে আমরা বাঁচতে হইব, সবটাই ঠিক করতে হইব। হ্যাঁ, তো একটা কথা বলছি, একটা কথা বলছি যে না, যারা যারা এদিকে ওদিকে যাচ্ছে, সেটা তো ঠিক না। আমি তো ভাবছি যে আমার দোকান তো এখানে, এই তো। দোকান কি খোলা আপনার? না তো, কেন? আমি যে হোটেলই খুললাম না। কেন, মানুষ কাস্টমার নেই দেখা খুলছেন না? হ্যাঁ, রান্না করলাম, এখন বাড়িতে নিয়ে খাবো আমি। হ্যাঁ। কিরকম অসুবিধা হচ্ছে না? না, কাস্টমার নেই, অসুবিধার কোনো কিছু নেই। কাস্টমার নেই, আমি খাওয়ার পেলাম না। ঠিক আছে স্যার। ঠিক আছে।